Tini phungo aske mikhum haplak ma kha, naisi naidi mikhum haplak bwswk khe perwi tongkha naisi di. Mar khe perkha, ura rogo bo mankha hi. Ang tini ma man tamo khe kwbangma mankha. Norok no ang phunukano norok nai tongdi. Bwswk kwbang achaikha. Taklai bosor obono puila mano ang. Norok nailaila bahai ma tongkha. Mo hwnkhe mikhum haplak naisidi, bwswk kotorma kotorma khe perkha naisidi. Wa, naisidi. Se kotorma khe perkha. Hi keng rogo bo. Tisai paikha naisidi bwswk kwbangma, are ba. Mankha naisidi, ba re baba.